Mir hu relativ vill Natur nach ronderëm d'Gemeng an iergendwann hu mer decidéiert, dass een d'Natur, der Natur am beschten déngt, wa se gewäerde léisst. Dat heescht, Pestiziden, wann déi ausbréngt op Gemengeplazen, dann zerstéiert een domat direkt d'Biodiversitéit. Dann handelt een och net am Interesse vun der Natur. Do hunn do d'Beien un d'Insekten och un aner Déiere geduecht, mä wor un d'Gronn un d'Waasser, haaptsächlech un d'Waasser, well mir hunn nach eis eege Quellen, déi elo zwar am Bësch leien, och gutt geschützt sënn, mee ech mengen, wann een d'Waasser, besonnesch d'Grondwaasser net respektéiert, dann brauch ech net duerno ze wonneren, wann d'Drénkwaasserqualitéit och schlecht. De Volet au fong, firwat mer op pestizidfräi Planzen a Staude wollte goen, ass och fir d'Insekten ze schützen, well alleguer déi Stauden a Summerblummen, déi hautzedaags verkaaft ginn an de Geschäfter, déi si mat Pestizide traitéiert. A wann d'Insekten do drop hir Nahrung siche ginn, ass d'Gefoer, dat se natierlech stierwen un de Pestiziden. A mir hu gesot, mir ginn elo op dee Wee, Plantatiounen ouni Pestiziden, Planzen ouni Pestiziden, éischtens fir d'Produzenten am Land erëm op dee Wee ze kréien, fir dat ze förderen, dat déi erëm eng Produktioun lancéieren, an déi aner Säit dann eebe fir d'Ëmwelt an d'Insekten ze schützen. Oh bah ech mengen et ass e flotte Projet. Mir sinn hei an engem Gaart wou nëmme bio geschafft gëtt an mär kruten eng Propositioun gemeet an natierlech wëll een sech ëmmer erweideren an engem Gaart. Firwat och net eng Gemeng? Ech fannen et ass wichteg, datt d'Gemengen do matmaachen. Éischtens emol, mär hu schonn ze vill Pestiziden am Land, da solle wéinstens d'Gemengen dat Ganzt ënnerstëtzen. Ech mengen, et ass jo awer flott, wa mer kënnen Planzen ubauen an eppes fir d'Beie maachen. Et ass immens wichteg, datt mer eppes fir d'Beie maachen, vu que datt d'Zommen ëmmer méi kleng ginn. Et sinn immens vill Krankheete bei de Beien ënnerwee a mer brauche se fir ze iwwerliewen. Also ass dat heiten esou Standard fir eis, datt mer ouni Pestizide schaffen an datt d'Blummen dann och dee Moment ouni Pestiziden hiergestallt ginn. Mä elo mol fir de Moment hu mär divers Saachen hei ugeplanzt. Mir hate virun zwee Joer hate mer do uewen um Champ Blumme stoen an do hu mer och Käre recoltéiert. Dat ass vun allen Zorten. Elo selwer fir d'Gemeng, dat ass verschidden, dat wat si elo brauchen, dat probéiere mär dann och unzeziichten. Also dat ass eng zimlech grouss Gamm. Dat geet vun Ufanksplanzen, dat heescht déi wou fréi am Summer gutt sinn, bis zum Schluss, dat heescht datt d'ganzt Joer duerch ëmmer faarweg Blummen do stinn. Ech sinn einfach der Meenung, datt een eppes fir d'Natur soll maachen. Ech mengen, datt éischtens, ech géing ganz gären, datt d'Natur esou bleift, wéi se ass, an datt se net futti gemaach gëtt, sou wéi dat. Dass mer eis onbewosst sinn, wat mer einfach der Natur undongen, wa mer, wa mer esou einfach eis Kraider sprëtzen, wou dono näischt méi wiisst, an dass mer einfach en natierlechen, éischtens fir eis a fir d'Natur a fir béides ass dat super. Meeschtens weess ech och emol net, firwat dass et gesprëtzt gëtt. Heiansdo mengen ech, dass se et scho sprëtzen, well iert de Problem do ass oder et iwwerhaapt net misst gesprëtzt ginn. Meng Fro ass heiansdo vläicht, Wisou mat Pestiziden? Ech brauch keng. Wann d'Natur, well well se, wa mer dat maachen, wat natierlech ass, denken ech einfach, dass mer iwwerhaapt keng Pestizide brauchen. Well meng Planze si gesond, ouni dass ech, ech mengen, ouni dass eppes drun ass. Hybriden zum Beispill mol guer keng, mee nëmmen natierlech Planzen, déi déi éischtens hei erëm erwuessen an och déi einfach wou d'Beien dru ginn, wou se eng einfach Bléi hu wou se och dru ginn. Also ech mengen, ech muss éierlech soen, wa mer d'Planzen esou esou e bëssen duerchernee setzen, net alles esou Monokulture maachen, dann hu mer kee Problem mat Krei mat mat Lais a mat, kuck mol hei si jo Planzen, déi déi hu jo keng Problemer. Ech weess net, ech setzen déi dann net esou Monokulture vun vun enger Zort, wou dann d'Planzen fir am Naturstandort sinn, dann hu se keng Problemer, denken ech. Da brauche mer déi ganz Saachen do guer net.